normal. Listen, Jan. Hey. Here now. They pass wherever he wants. They play more energy than us. Okay, our faces. It's not the time to show them that they will score. You go like this. Go ahead. Fast break. Same line. Hey, no lockdown. Foul. Lateral foul with the ball. Not for more like foul. Foul. First one, we want to play. With luck. You're coming here. This shot is good shot, but we have to go at least with 2 players to the offensive rebound to avoid they get the rebound easily. You have to rebound my goal. You cannot just push, you have to jump. You have to rebound. Zero offensive rebound. Hey. ¿Vamos a dejar de perder rebotes con estos tíos o no? Va a palmearla cada vez Vesely. Bueno, lo va a quitar Da Silva. Me cago en la puta. ¡Cojones! A ver si nos enteramos que el partido es el rebote. No competimos porque no queremos. Si queremos estar más duros detrás, cambiamos el partido. Cambiamos el partido, de verdad. It's incredible, man. There is no contact at all on defense. No contact. Hey, Ventur! 5 men, hey! 5 men team, hey! On 4! Escucha, tienes 4 faltas. Yo, poco Alexander, porque voy a hacer el pase. Vale, Tú tienes 4. No, me da igual. Depende de nosotros el uso de falta. ¿Vale? Cosas que dependen de nosotros. El rebote. Cosas que dependen de nosotros. Hablar. ¿Vale? Insisto, lo que dependa de nosotros lo tenemos que hacer bien. Eso no depende de la situación, no depende del marcador, no depende de las lesiones, eso depende solo de nosotros. Aprendí a pasar, joder. Venga, Joel. Mamá, amb l'Andrés. El pots ajudar, sisplau? Ja. David, I said 2 down. Stay here, go to the screen. What are you doing here, man? Come on. It's the only thing I'm saying in the timeout, guys. No están atacando desde arriba en este bloqueo. Nos están jodiendo ahí un poco en el tema del slip. Quieren que nos quedemos y acabamos. Ahora está. It's a good shot, Badeo. 2 times in a row. They run. Fast break. Layup. Hey, no, fast break. No layup. Hey, and now, fast break shot, and layup, and arrive, Banya.